Supargi, berikut kami tampilkan etika batuk yang benar. Pertama, kalian dapat menggunakan lengan baju bagian dalam. Kedua, kalian dapat menggunakan sapu tangan atau tisu. Dan yang terakhir, kalian dapat menggunakan masker ketika sedang batuk atau bersin. Tata cara penggunaan masker yang baik dan benar sudah ada di video sebelumnya ya kawan-kawan. Setelah itu, semua media yang digunakan untuk batuk tadi harap segera dibuang ke tempat sampah medis yang berwarna kuning. Kemudian jangan lupa untuk cuci tangan yang baik dan benar sesuai dengan prosedur.